Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita uroe nyoe. Gawat, warga Aceh Timu keupong helikopter menteri. Warga Aceh Timu nyang toe lapangan upacara pemerintahan Aceh Timu bak uroe Selasa tanggai 7 buleuen 9 thon 2021 ka geuramien helikopter nyang jimé Menteri Laôt dan Perikanan. Warga inong ngon agam trok bak aneuk miet ka geujak selfie disinan. Jinoe tadeungoe laporan langsong rekan reporter geutanyoe, Saudara Abdullah nyang na di teumpat nyan. Oke, pemirsa Freelance, dipat mantong droen berada, saat nyoe lôn na di pusat pemerintahan Kabupaten Aceh Timu, nyang mana bak uroe nyoe na saboh helikopter dan ka geuramien lé masyarakat dan serta aneuk-aneuk miet, nyang mana helikopter nyoe diba sidroe menteri dari Medan keunoe u Aceh, dari Lhokseumawe, iba keunoe u Aceh Timu. Sidroe menteri nyan nan gobnyan Trenggono, nyang mana bak uroe nyoe menteri nyan geujak kunjungan kerja, geujak tinjau padum-padum boh neuheun nyang na di Aceh Timu. Salah sangka nyan lôn pike bunoe na kecelakaan, padahai trok helikopter. Hah? Jak kalon helikopter, ilôn pih kujak keunoe, kuak eu cit. Menurut salah sidroe warga disinan, Bang Jul, bak Freelance News geupeugah, ka treb that di daerah nyoe hana jitreun helikopter. Walakin, ureueng gampông ka geujak kalon cicém beusoe nyan. Hai nyoe bunoe karena ureueng gampông ka hantom ikalon ata nyoe, ka treb-treb that nyoe. Dari masa konflik baroekon nyoe baru na itreun helikopter lom kan. Jadi ureueng kan antusias cukup tinggi. Ha, jadi ureueng ingin jiteupeue soe nyang ka troh nyoe. Ha, jadi soe trok, Pak? Dipeugah nyoe Menteri Lingkungan Hidup. Menteri Perikanan. Peue, Menteri Perikanan peue Lingkungan Hidup? Menteri Perikanan. Menteri Perikanan nyoe. Jadi peugah nak tinjau Kuala Idi nyoe. Ha, untuk aspek ke depan jih alai keubeutôi keu han, tapi nyoe menteri ka itreun keunoe. Insya Allah mungkin untuk ke depannya, Idi nyoe lebih baik. Harapan lôn ukeue untuk ke depannya lebih baik Idi nyoe kan. Kiban cara untuk Kuala Idi nyan harus dikrok, kan, harus dikrok, pelabuhan jih harus ditata lom, lebih indah, lebih bagus seperti kiban bak pelabuhan-pelabuhan gob laén. Helikopter nyang jimé rombongan Meuntroe Laôt ngon Perikanan, Sakti Wahyu Trenggono, jidong di lapangan pusat pemerintahan na padum-padum jeuem. Lheueh seumbahyang leuhô, helikopter nyan jipo lom meunuju u Lhokseumawe. Ilyas Ismail, Freelance News, Aceh Timu.